Mauricia. Bon tardi na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa laga nos yam'el un ratu extraordinario pidi spesialmente dor di Ministerio di Hustisia awe anto dia 24 di òktober 2019. Nos lo bai trata un tópiko spesífiko prinsipalmente kriminalidat pa e aña 2019 i e plan tambe pa fin di aña. Seguidamente mi ta introdusí na e mesa prinsipal señor Quincy Girigori, kende ta nos Minister di Hustisia. Huntu kuné nos tin hefe suplente di Kuerpo Polisial, señor Raymond Ellis. Tambe dos miembro di e direktiva di Kuerpo Polisial, kende ta señor Jules Hilario i tambe señor Firoz Muharram. I tambe nos tin hefe di komunikashon, e bosero di Kuerpo Polisial, señor Imro Zwerver. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Quincy Girigori. Aki si? Si. Tan tenta sende esaki. Shona Montardi? Si. Ok. Mi tin ku bisa na primer lugar bon tardi un bia mas. E rueda di prensa no ta asina extraordinario. Ta solamente nos a yam'el un tiki despues di e orario kustuma. Komo tal e invitashon a sali despues. Pero ta un nos tin e kustumber di por presentá sifranan di kriminalidat i nos ta tin un palabrashon ku nos ta ban hasi esei interno pa den òktober aki. I sigur mirando entrada di fin di aña i e realidat ku tur realidat no solamente aki na Kòrsou pero rònt mundu ku durante e periodo di fin di aña Bo tin subida den kasonan di krimen. Kuerpo polisial sabiendo esaki a kuminsá traha òf a traha riba nan plan. Nan mi a mi plan di fin di aña. Nos a sinti ku ta nos lugá pa ora ki nos por tòg duna komunidat un bista riba transkurso di datosnan riba e tereno di kriminalidat. For di punto di salida ku ora un komunidat ta informá nan sa mas mihó unda nan ta pará. I asina tambe apesar ku. E responsabilidat primario di garantisá seguridat di un komunidat ta sintá serka Kuerpo Polisial, Ministerio di Hustisia, semper nos mester di partipashon i koperashon di komunidat pa esaki. I den e kuadro aki e rueda di prensa kaminda nos ta manda un bista na komunidat riba e tres promé kuartalnan, e sifranan ta te na sèptèmber último i nos lo sera despues ku algun otro tópiko tòg mará na esaki ku ta hopi importante. Mi ke mantene mi introdukshon te akinana i lo mi ke pasa palabra over na señor Ellis ku ta hefe suplente di Kuerpo Polisial na mi man drechi ku lo bai pasa den e sifranan aki. Ah, Mike Los, korekto. Mi ta para huntu na e presentasi. Dus na e slide. Sorry. Mi ta sorry pa mail e presentacion aki na tur miembro di prensa despues. Por sentí. Si, bon tardi tur hende, televidentes y radio escuchas. Mi ta bay presenta e cifrasnan, nos yama e derde kwartaal, ke men esey ta di januari te september. E prome slide ku mi ta bay mustra awor aki ta e parti ku nos yama levensdelicten, ke men di e parti di asesinato ku doodslag. Lokual ku ta riba e slide aki nos ta mira ku ta e trend. Na 2003 nos a mira ku tabata 53, e tempu nos tabata tin hopi problema ku droga etcetera. Ta tempu ku nos por kòrda ku tabatin hopi asuntu di bolitas ku kos asina. Pero despues djei, despues di kombatimiento di e problema di bai Hulanda ku droga, tin hitmentu etcetera, nos a bin baha e kantidat, anto asina nos ta keda manera wissel un tiki entre di 20 pa 25 morto pa aña. Aktualmente te na sèptèmber nos ta mira ku nos tin 15, pero pa òktober nos sa ku tin dos kaba. Ke men djis pa tene esei den achterhoofd. Bon, sigui na e siguiente slide. Aki tin un komparashon di e lunanan di yanüari te ku sèptèmber di aña 2018 kompará ku yanüari i sèptèmber te ku 2019. Bo ta mira e verschilnan, pero na e último tabèlnan grafiek bo ta mira ku nos tin henter aña 21 nos tabata tin. Na sèptèmber 2018 nos tabatin 17 morto. Na sèptèmber 2019 nos tin 15 morto. Bai siguiente slide numa. Aki nan nos a duna e detenshonnan ku nos a hasi den e den gevalnan di asesinato. Na 2016 nos a detené 11 persona, na 2017 20, na 2018 14, anto na aña 2019 nos ta mira 15. Lokual ku mi tin ku bisa si, den e añanan, esakinan tur tabata na final di aña, nos a kaba e sifrasnan asina aki. Pero tin investigashonnan den e añanan kaminda nan a terminá otro pasobra a solushoná e kasonan bieu. Pero eseinan no a wòrdu kontá den e sifrasnan aki. Sí. Kon mi mester bisa? Sí. Maar eigenlijk ta esei ta e, bo ta mira si ku nos detené algu mas ku 2018, ta un mas tantu, pero ainda nos no a kaba e aña tampoko. Siguiente slide. Aki nan ta un tiki mas detayá den e parti di levensdelicten, nos ta yama nan eigenlijk asesinato ku doodslag. In feite aki nan lo tin 13 kaso, anto nos por mira ku for di e 13 kaso nos ta mira nuebe dje kasonan ta solushoná kaba. Aki lokual ku tin riba dje ta e oplossingspercentage. Si bo mira na aña 2016 nos a tin un promedio di solushon di kaso di 35.71. Na 2017 nos tabata tin 38.89. Na 2018 nos ta tin 36.84. Awor aki te na sèptèmber nos tin 69.23% di e kasonan solushoná. Ke men di nan bisa te na bayendo bon den kuadro di solushonamentu di kaso. Mi ta duna mesora tambe ku eigenlijk e kasonan aki nos ta prioritá e kasonan, nos tin un par di aña ta prioritá nan, pero kada aña kada bes nos ta buska un modo di solushoná mas kaso kada bes, anto nos ta pone hopi énfasis, anto eigenlijk tambe nos ta pone hopi mankracht tambe riba e kasonan aki. Si e kasonan hopi bes tambe ta siendo kompliká, nos ta bai over lokual ku nos ta yama un TGO, dus Team Grofschalige Onderzoekennan, pasobra en realidat nos ke pa e kasonan wòrdu solushoná. Anto no ta tur kaso nos por solushoná, pero e kuerpo polisial ta hasiendo su bèst totalmente pa bisa pa nos por handle mayoria dje kasonan. 69% eigenlijk ta despues di basta aña nos tin un promedio di 69% solushoná. Mi ta bo ta mira kinan nos tin dos ainda di òktober. Bo por konsiderá un dje kasonan ta un kaso di den siman ku a pasa aki ku bo bisa e ta solushoná pasobra nos tin e persona detené tambe pa e kaso aki. Mi ta sigui pa otro slide. Lokual ku ta víktima den e kasonan di asesinato ku nos ta yama doodslag pasobra asesinato hopi ta premediá, ke men bo sa ki bo ta bai hasi promé ku bo mata un hende, enton doodslag ta sea den un bringamentu onverwacht e resultá ku e persona a fayesé. Pero mi ta ke ta usa e palabra levensdelict awor ke ya mi ta us'é den un bia, anto tur hende sa ta ki mi ta referí na dje. Den e kasonan di slachtoffers, ke men ta hendenan ku a fayesé den e e gevalnan aki, nos por mira ku tin 14 hende hòmber anto un hende muhé. E trend aki ta keda hopi bia asina tambe, mayoria bia nos tin ku ta hende hòmber nos tin ku ta bira víktima den e kasonan asina aki. Di e 15 víktimanan nos por mira ku 10 di nan a fayesé pa motibu di arma di kandela, un di nan ku tres di nan eigenlijk ku kuchu, Un di nan nan mester a horka tene te si nos informashon ku nos tin, un stek, anto un nan mester a bati ku te el a muri. E toedracht, esaki mi por a split un tiki, pero mi ta nos ta bay wak si nos por duna e informashon ora nos ta bay mand'e. Den e parti di toedracht, ke men di e motibu dikon un ke otro pasa. Awor ki riba e slide nos tin andere, ke men di ta otro motibu, ta nos tin seis. Deskonosí pa nos ainda ta unu. Pa atrako nos tin dos hende ku a fayesé. Anto pa likidashon nos tin seis. Esaki nos ta bay trata den e andere nos bay purba mas disprese tambe kaminda bo ta informashon over di relacioneel geweld tambe kaminda ora bo ta mira tambe kua tin nan faya den den huiselijk geweld of relacioneel geweld. Mi ta pasa heel snel esaki ta un slide mi tin di dje ta morto den trafiko ta un trend ku bo ta mira. Awor aki nos ta na september aki riba e slide nos tin diesinku e tambe a keda wissel wissel despues di aña 2015 el a keda un trend ta bai abou nos tin ku wak kon e ta bai kaba na 2019 pero atrobe tur e kosnan aki ta maka ku kon polis ta handle pero tambe infrastruktura di nos trafikonan tur esei nos tin ku wak pa por baha e Kandidat di morto riba tráfiko. E gedrag di di e shofeurnan tambe ta algu ku tin ku bai traha riba dje. So e manera ku nan ta kore hopi be tambe. Bo ta mira hopi bia tambe ta pa velosidat duru, mayoria di nan ta fayesé. Outo diefstal tambe un sheet mi tin, ta e mesun kos te trend. E piknan ku nos tabata tin tabata den kuminsamentu na 2003, 554, el a keda ba, ke na 2014 el a subi, bolbe ba, 2017 el a subi. Nos ta tin un trend keda abou, mi ta kere ta bai pasa, nan bisa sigur 2017, pero 2018 nos ta ferwagt si ku e ta e ta pasa e konforme nos pronostiko e ta pasa 2018 si. E sifras ta bira mas altu den 2019. Tòg mi tin un shit di outo diefstal. Ansi, kaminda nos ta vergelijk e e kantidat. E aña kaba, e aña kaba bo manera mi a bisa na 2019 ku 197, pero ya bo ta mira ku nos a pasa un lokual ku ta di sèptèmber aña pasá, nos a pas'el e kaba, nos ta sinta na 183, ke mende bo ta mira ku na sèptèmber nos tin un sifra asina ki nos lo bai bula e kantidat ei. Nos chega na atraco. Atraco bo ta mira atrobe e mesun cos cu mi ta bisa e aña 2003 tabata un aña basta pisa pa nos. Tabata e aña caminda droga tabata skeiru bai bin tempo y nos ta papia hopi di bolitas. Nos ta mira mucho nan mas pero nan te ainda pero e aña tabata Manera nan ta kore kuné den outo, manera un saki suku ku nan a kumpra for supermarket nan ta kore, men tur esei ta tin afrekenan ku tur e tipionan, atrako ku tur esei nan tabata kai den periodo ei. Mesun kos a bringa ku e asuntu ei, tambe ta keda wissel entre 400 ku 500, na 2014 el a bai un pik atrobe. Despues di 2014 nos a keda bahe, bahe, bahele, bahele. E aña aki atrobe si nos ta mira ku e chans ta ku e ta pasa e kantidat di 2018. Mi tin ku bisa si ku nos ta ripará, mi ta kere e parti manera ta e sosio-ekonómiko di Kòrsou lo ta hungando un ròl den e asuntu aki. E tin te maken ku trabou, hende, hopi hende sin trabou, pero e tin te maken tambe, mi ta bai den parti di sosio kaminda nos ta papia, kaminda di hendenan no ta bai hende skol, hopi hende ta usa droga, etcetera. Anto bo ta ripará e hendenan aki kon ke sea bo handle ku nan komo hustisia, ku men polis. Nan lo ta keda bin bek pasobra nan no tin skol òf nan ta keda usa droga, ku men bo detené nan, nan ta pasa e proseso di korte, pasa e proseso di di prizòn. Ora nan sali, nan ta keda sin trabou, nan ta keda ketu bai ku ambishon pa usa droga, nan no tin skol, nan no por yega na trabou, bo ta haña bo ku e ta keda problema. Ta un ai mi por bisa ku nos a hasi hopi esfuerso pa atrako. Mi por bisa ta un dje team ku nos tin den Kòrs ku tin por lo ménos 30 hende ta traha na atrako team. Anto dia den dia afó nos ta buska modo di solushoná kasonan. Den lastu momentonan nos ta buska modo di asta di hasi mas tantu detenshon posibel. Algo ku nos no tabata tin na Atraco Team tabata un analista. Eigenlijk un analista ta un un middel, un un instrument ku bo tin ta hopi schars den korps. Dus bo no por us'é dedicated pa un un team. Bo tin ku pone den diferente team pasobra ta diferente kaso tin bo tin ku laga e analista yuda. Pero den geval di atraco nos a priorita e e geval aki, dus e fenomeno aki, enton nos a pone cu e analista mester a traha dedicated aki den nan. Anto riba esey bo ta analisa diferente cos, nos ta analisa e hotspotsnan, nos ta analisa e hot timesnan, pero nos ta analisa e gruponan tambe, e gruponan cu ta tira atraco, nos ta monitor nan nan movicionnan, e samenstelling di grupo, ken cu ken cu ken ta hunto, Ken ku ken ta hasi tal kos, den kua geval ken ku ken tabata huntu, anto asina nos ta bin. Keme nos tin basta kaso pa bo bisa basta hende riba plank, manera ta bisa riba plank, pa nos detené, pasobra nos ta na altura ken nan ta, pero nos tin ku verwerk tur esunnan ku nos tin, anto nos ta keda bin. Lokual ku ta remarkabel ta asi, pa kon ku kuantu nos detené, nos ta ripará ku e kandidat ta keda subi. Anto mi ta mi ta kere esei ta lokual ku mi a splika awor e parti sosio-ekonómiko. Nos sa kaba ku tin hende ta residivá, ke mende bo ta mira nan ta nan mes ta keda bin bèk, pero den mesun rosea tambe nos ta kere tin nobonan ta bini, anto nos ta kere tanten esunnan ku nos no kue tambe ta sigui komete atrako. Dus esei ta e issue ku nos tin ku atrako, anto nos ta traha duru dia den dia afó pa solushoná e kasonan. Akinan nos ta hasi un komparashon ku 2018 atrobe. Total na 2018 ta tin 336, 2018 sèptèmber nos ta tin 238, anto na sèptèmber 2019 ya nos tin 305. Aki ta un lokual ku nos kier a splika tambe, tin un verschil entre lokual ku nos ta yama straatroof anto ku roofoverval. Straatroof pa nos ta ora e ta riba kaya. Ora e atrako tuma lugá, e hopi beta riba kaya, ku nan ta atraká un hende, nos ta yama el straatroof. Anto e overval nos ta yama ora e ta den kas. Ke men di den kas hopi be òf den un establesimentu, nos ta yama el ora ei un overval. Heel even kompará e straatroof tambe ku 2018, sèptèmber e ta 129, anto Na 2019 ta 144. Amo e pasa. Siguiente slide. E ta aki nan ta den establecimento, den cas, etc. El a subi tambe di 109. Bo ta mira nos tin 161 pa e aña aki. Hasta bula e aña di 2018 pa lokual ku ta trata overwerkement di ladronisia den kas i den negoshi ta algu ku a subi kompará ku e añanan anterior. Aki ratu si Zuaro lo bai papia un tiki mi ta kere riba e parti di prevenshon anto mi ta kere esei lo ta hopi interesante pasobra atrobe nos por hasi hopi, nos por buska modo di detené personanan, nos ta buska modo di pone mas tantu patruya riba kaminda. Pero tòg, no ta tur biaha bo por ta tur kaminda. Atrako ta algu ku Promedio nan ta dura tres minuut den un establecimento of den un cas of ke nan ta haci locual cu nan tin cu haci masha lihe mes pa sali bek. Anto e reaccion di nos ta pa yega mas lihe posibel, pero mi ta kere e probechamento di tur hende sa cu den tres minuut nan por haci algo sali, nan ta cue e nan ta tuma e risico tok di drenta den un cas of den un establecimento anto haci nan cosnan. Detenshonnan ku nos tin pa atrako, pa e aña aki nos tin 93 persona detené. Kompará ku e añanan promé, na 2016 nos tin 89, na 2017 141, na 2018 100, anto awor ki nos ta pará na sèptèmber ku 93. Mi no por bisa directo awor aki, pero segun mi ya caba tin por lo menos of a lo menos mas cu 13 hende detene caba pa october. Ke men di lo e tin cu bini riba e cifra aki ora nos yega na final di aña. So ta per cuartal nos ta presenta e cifrasnan. Mi ta kere e detencionnan sowiso lo bay pasa esunnan di 2018. Siguiente. Si. Aki nan nos a djis un ilustrá e detenshon pa luna, anto mi kier a para even ketu riba dje. Normalito nos ta tin un promedio di shete pa ocho detenshon pa luna. Aki nan nos a kuminsá ripará tambe, ficha aki nan nos a kuminsá ripará ku e atrakonan ta bira un issue, un problema. Nos di mirando nos yegando fin aña tambe, nos a bisa laga nos kuminsá pone tempu riba dje, manera mi a splika awor e kiko nos a hasi, nos a pone un analista serka, un inforechercheur, nos a hisa e kandidat te na 30 polis pa atendé ku atrako i bo ta bay mira ku den e luna for di yuli asinki bo ta mira e kandidatnan ta grandi na detenshon. Aña aki nos a kuminsá, mi ta kere atrobe. Bo tin ku verwerk lokual ku bo detené. Entonces esei ta pone ku hopi di bo energia ta pa verwerk, proces verbal, etcetera pa e persona bai korte. Keme bo 30 hende no ta solamente pa buska nan etcetera, pero e 30 hende ta pa pone un documento na drechi pa bo por manda hende ki korte pa pa openbare ministerio por handle ku e persona den korte anto mas mihó posibel. E geslacht, wanneer nos ta bisa e gender di e personanan detené, nos tin 85 hòmber, ocho muhé. Ta kosnan ku bo ta kuminsá ripará tambe no tabata normal, pero bo ta kuminsá mira ku asta hende muhé nos ta kuminsá haña ku ta toka parti den atrako. E kantidatnan ta subi tambe. Aki nan nos ta usa e palabra geboorteplaats, nos a disidí ku nos no usa nashonalidat, nos usa geboorteplaats pasobra tin hende ta haña un un nashonalidat hulandes por ta, pero e ta nanse na Venezuela. Pa evitá e problema ei nos ta bisa ku nos ta usa e palabra geboorteplaats. Bo por mira aki nan nos tin hendenan di unda nan nanse, Boneiru nos mira unu, Aruba unu, Surinam unu, pero bo ta mira Kòrsou, yu Kòrsou nan mes eigenlijk ta esunnan ku ta forma gran parti di e atrakonan, 78, Hulandes, nos ta bisa Hulandes kaminda kaminda nanse na Hulandes, mi a komprende mes tambe ku kisas ta yu Kòrsounan eigenlijk tambe ku a nanse na Hulanda, bo tin ku wak asina i no mira e manera ta Hulandes Hulandes pero yu Kòrsou ku a nanse na Hulanda. Of yu Kòrsou ku nanse, no ta klòp. E un persona ku ta di asedente di yu famianan di yu Kòrsou ku a nanse na Hulanda. Venezuela kuater, nos ta pone na kòrá un ratu e leipa, Colombia unu, Haiti unu, Guyana unu i Jamaica unu. Nos ta pone Venezuela kòrá pasobra eigenlijk ta un Jamaica, sorry, ta dos, sí. Nos a pone un remarke riba e parti venezolano, e Venezuela, esnan ku a nase na Venezuela, pasobra e no tabata kòm for. Awor aki nos ta mira e ta kòm for. Esaki eigenlijk e ta duna bo un señal ku bèrdat bo tin venezolanonan riba bo pais e ora ei, pero venezolano riba bo pais ku ta kometiendo delito. Mi a pone den oktober ya nos a detené tres tambe, ke men ya nos tin total bo por bisa shete venezolano a detené kaba pa atrako. Anto nos no ta schroom ku e por subi, anto ta un di e ban bisa un di e si un di e gruponan eigenlijk bisa un di e nashonalidat òf personanan venezolano ku nos ta tin hopi atenshon pa nan. Mirando nan situashon tambe na Venezuela, anto ora nan bin ta e nan sa ku nan ta anónimo, nan ta komete e e delito, anto nan ta hubi bai bèk Venezuela. Lokual ku ta edat, mi por papia di sero pa nuebe aña, nos no tin niun persona ku nos a detene teina pa Atrako di dies pa diesnuebe aña hende hòmber nos tin bintiseis, anto un hende muhé den aña no di binti pa bintinuebe aña nos tin kuarenta hende hòmber anto kuater hende muhé, anto di trinta pa trintinuebe aña nos tin dieskuater hende hòmber. Anto un hende muhé di aña di edat di kuarenta pa 49 nos tin tres hende hòmber, un muhé, di sinkuenta pa 59 nos tin un hòmber, un muhé, anto di 70 pa 79 nos tin un hòmber. Riba e sheet of e grafiek siguiente bo no ta mira mucho bon ke ta, pero in ieder geval ta e personanan ku a wòrdu detené nan leeftijd, nan ta bisa e kandidat, bo ta bin topa nan, pero bo ta mira aki esun di diesinku aña nos tin un mucha hòmber ku a wòrdu detené pa atrako, 15 aña, e aña aki ta sete esun di mas yòn, anto e persona di mas bieu ta un hende hòmber tambe ku 73 aña pa atrako. Forsanan usa, 41% nos tin marká ku den atrako nan usa arma di kandela, 9% nan usa algu otro, di bate, machete, etcetera. Anto otro ta fysiek geweld, nos ta pone 50%. Pero esei ta simplemente bo mira un rankament di tas mes tambe ta nos ta pone komo fysiek geweld. Men si hende ta kana den kaya nan ta ranka e tas por dje e ta fysiek geweld. In beslag genomen vuurwapen te september nos tin 86 arma in beslag. Den oktober nos tin un par mas pero nan lo tin ku bin riba e sifrasnan aki. Woning inbraken aki nan tambe bo ta mira e vergelijking si bo mira den e lunanan bo ta mira kaba ku kon e verschil ta sinta ku aña 2018 nos a surpasa e kandidat di 2018 na final ne un grafiek ultimo aki bo ta mira ku ta tin 562 kiebro den kas, 387 na aña 2018 te ku sèptèmber, ya nos na 557 na sèptèmber awor aki na 2019. Mete un item basta bisa. Lokual ku nos por a konstatá foral den área di banda riba ta un dje áreanan ku nos por a konstatá ku tin hopi kiebro. Áreanan manera Seru Grandi, Kas Kòrá, Brakaput, etcetera nos ripará ku ta tin hopi kiebro. Nos a hinka energia tambe pa lokual ku ta woning inbraak. Anto esei eigenlijk nos a hinka VKC awor ki ta kore den dia, so hopi dje woning inbraaknan nos sa ku ta den den dia nan ta tuma luga konforme nos analisa. Pero nos a buta VKC yuda nos awor aki meinta nan ta kore patruya. Di mes tin algun otro kosnan ku ta sosediendo ku security groupnan na Kòrsou. Pero nos a baha di lokual ku nos ta bisa for di, vamos bisa juli nai no, for di juli ongeveer nos a baha e kantidat di kiebro te ku 45% kompará ku lokual ku nos tabata tin normal pa e dianan, bisa e lunanan ku ta pasa. Bedrijfsinbraken mesun kos. Ta un dje itemnan so ku nos por a mira ku Nos a keda un tiki mas abou kuné den kompará ku 2018. E kandidat na 2018 sèptèmber ta 2009, anto e kandidat na 2019 sèptèmber ta dos 204. Siguiente. Kiebro den outo tambe ta un problema basta grandi na Kòrsou. E kantidat ku bo ta mira na 2018 total nos a tin 666. Den te ku sèptèmber di aña 2018 nos a tin 484. Na 2019 nos a pasa e kantidat ei tambe, nos tin 561 kaba na ladronisia di kebra den outo. Sí, te aki eigenlijk m'a yega ke parti di e sifrasnan. Mi ta Vanessa lo tin algu di bisa. Prome ku nos sigui, pero prome ku nos sigui anto rei Suarlo lo bay papia un tiki mas over dje parti di prevenshon. Mi ke proponé even, segun bo mira análisis di e sifranan, por a tuma nota ku no inisio di aña ta tin un subida drástiko kompará ku 2018 anto riba kiebro den kas i riba kasonan di atrako. Na mitar di aña bo por a ripará ku huntu ku kuerpo polisial a atendé i a kambia e Na mi bisa e strategia ku tabata usa nera manera Ellis a bisa tuma nota kita e areanan ku e kiebronan den kas i atrakonan ta tuma luga a pone mas personal riba kaya den e kuadro aki hasiendo uso di VKC pa por yuda den kuadro di patruyahe. Bo por a mira yori na ougustus bo ta mira e sifra ta baha. Eigenlik si bo wak bon kiebronan den kas aña pasa den luna di sèptèmber bai riba nan a subi. Den fin di aña, pero bo por mira e aña ki e trend hustamente ku for di ougustus e ta bahando pasobra a adaptá e strategia komo tal. Pero mesun momento bo ta mira e oumento ei ku hendenan ta tuma nota ku tin sierto grado di patruyahe, bo ta mira un kambio na bai den direkshon di kibra por ehèmpel den negoshinan. Dus Komo kuerpo polisial ta kontinuamente un un adaptashon, òf mi yam'é henter kadena hudisial, un adaptashon di bo strategia básikamente pa bo por evitá kosnan ta sosodé. Bo por mira e efekto di dje, di otro un banda e no ta bo ta mira e efekto general si ku e aña aki e e movishon di krimen ta mas Kompará ku aña 2018, ku tabata un aña kaminda e sifranan aki tabata mas abou ku den último diesinku añanan. Es e realidat dje aña aki, bo ta ripará ku e sifranan, si bo ekstrapoler nan kon nan ta bai kaba aña, nan no ta mas ku 2017, nan no ta mas ku 2016, pero sí nan ta mas kompará ku aña 2018, ku si bo tin ku analis'é den kon e sifranan ka kore tabata un e aña di mas trankil. Den ultimo diesinku añanan. Esaki ta simplemente den kuadro di relativashon, pero e realidat ta ku tin un efekto ku bo tuma nota for di inisio di aña, di subida di sigur kasonan di atrako, kiebro den kas, etsetera, den aña 2019, kompará ku e trend ku bo ta tin di bahada te ku aña 2018. Den e kuadro aki mi bisa algu masha kòrtiku. Pa nos ta hopi importante, tin ora ta bin e pregunta dikon kompartí informashon. Informashon aki kompartí ta importante pa komunidat tin un kuadro den kua nos ta pensa, den kua nos ta analisá i nos saka nos konklushon riba e sentido di seguridat, por ehèmpel. Importante pa bo mira realidat ku e ta fluktua, importante pa bo mira realidat ku e ta move. Ta bini hopi bia un opmerking, no, ta hendenan ta keda sin mèldu un sierto tipo di kasonan. Polis ta registrá lógikamente tambe e diferensia entre mèlding ku nan tin i tambe e aangiftenan ku nan tin. I bo por ripará ku e komportashon i no tin aangifte gedrag ta bahando. Dus no ta asina ku hendenan ta ménos entregá aangifte kompará ku pasado. Pero e realidat ta ku esei ta e realidat di krimen. Krimen ta bahando kompará ku añanan promé, pero atrobe kompará ku 2019 ku 2018 bo por ke aña aki spesifikamente ta tin un subida den kasonan di krimen ku ta relatá na e situashon bo por konkluí sosioekonómiko di bo pais, kombiná tambe ku un realidat ku manera señor Ellis ta bisa bo ta haña e trend di ku personanan di desendensia venezolano ta biniendo awor aki si. 2018 si no tabata asina, pero 2019 si ta biniendo kada bes mas dilanti den kasonan di por ehèmpel atrako. Den kua un kos si ku señor Ellis a nombra, mi mi ta haña hopi importante nos pone atenshon riba dje, p'esei señor Zwerver tambe ta papia un ratu, ta e realidat di ku apesar ku komo kuerpo polisial bo ta hasi bo esfuerso pa oumentá bo visibilidat riba kaya huntu ku otro partnernan den kuadro di bo plan di fin di aña, bo ta hasi uso di mas partner den kadena polisial, den kadena hudisial, manera VKC, manera nos hóbennan di Curaçaose Militie, Curmil, ese militarnan. Esei ta den kuadro di bo plan di fin di aña. Sinembargo, nos ke hasi tòg un yamada pa komunidat pa koperá huntu ku nos. E realidat ta ku den kuadro di prevení algu tuma lugá, e echo ku komo miembro di komunidat bo ta mas alerta ta yuda prevení abo bira víktima di krímen. Anto esei ta un koperashon huntu ku kuerpo polisial. Sin kita e responsabilidat di kuerpo polisial, responsabilidat di gobièrnu, pero mas e informashon ki nos ke yuda tambe pa komunidat ta mas konsiente di kada un di nos ròl pa yuda evitá nos bira víktima di krímen. I den kuadro mi ke pasa palabra un rato pa señor Zwerver ku ta bai pone atenshon riba e tema aki un rato asina pa despues nos por sera i permití pregunta di sala. Danki Minister. Komo kuerpo polisial nos ta konsiderá ku prevenshon ta algu di nos tur, pues un responsabilidat di tantu abo, pero tambe ami ku den e kaso aki ta para pa kuerpo polisial. Ok, ta bon pa nos highlight robe un ratu e atenshon prinsipalmente ku kuerpo polisial ta pone, ku ta e krimennan ku mas tin impakto hopi fuerte riba komunidat. Esaki no ta kita ku nos no ta poniendo atenshon pa otro kasonan, pero si nos ta pone esakinan komo e kasonan ku mas tantu ta molestiá komunidat i ku mas tantu ta bini dilanti. Ta trata akinan di kiebro den kas, i den negoshi, kasonan di atrako, ladronisia di vehíkulo i tambe kasonan di violensia. Ta mas importante pa nos para ketu anto sali for di un punto sentral tantu polis pero tambe komo komunidat di kiko nos ta komprondé bou di prevenshon. Prevenshon ta apliká medidanan nesesario i al kaso pa evitá ku un situashon no deseabel ta presentá. Naturalmente tin masha hopi definishon pa prevenshon, pero nos ta kere ku aki dennan bo ta haña tòg e terminologianan básiko i tur e komponentenan ku ta nesesario pa asina ei bo bisa, ok, ta esaki ta e punto di salida for di aki nos tur ta sali ku prevenshon ta. Ya, den e kaso aki ta trata spesífikamente prevenshon pa evitá kriminalidat. Ken ta esunnan ku mester prevení? E ta algu ku ta konserní tur siudadano. Dikon? Pasobra nos tur ta kore rísiko di bira víktima di kriminalidat tur ora. No solamente ora bo sali kas, pero den bo kas mes bo por bira víktima. Pues ta p'esei ta nos tur ta kore rísiko i ta nos tur mester prevení. Ta p'esei mes nos mester hasi tur lokual ta nos alkanse pa minimalisá òf evitá kompleto e rísiko. Te ainda nos ta tumando nota den diferente kasonan sigur di atrako pero tambe kasonan di kiebro kaminda bo ta mira ora ku polis bai i ku nos tuma nota di lokual a pasa, kon el a pasa, kon e modus operandi ta ta, bo ta mira ku ainda den hopi kaso tin espasio pa mehorashon di e parti di prevenshon di parti di siudadanonan. Naturalmente polis ta splika kon e ta duna kontenido tambe na e aspekto di prevenshon. Esaki nos ta hasi dor di analisá sifranan i duna guia kòntròl, guia kòntròl riba esakinan. Ke men di no ta pa loko nos hendenan ta kore mas, pero nos ta analisá sifranan unda ta e lugarnan bo por bisa ku mas tantu ta vulnerabel, unda ta wòrdu mas tantu afektá. Pa laga nos bisa krimennan, anto nos ta dirigí e kòntròlnan di nos hendenan tambe riba e lugánan aki mas tantu. Naturalmente nos ta purba di kubri tur área, pasobra esunnan ku no ta tambe ta kore risiko di bira, pero naturalmente bo enfoke ta bai ku e kantidat, e kapasidat ku bo tin, bo enfoke ta bai sigur riba e áreanan ku ta mas vulnerabel. Nos ta visibel tambe den áreanan ku ta kategorisá komo hotspots, dus áreanan ku nos sa kaminda ta konosí, kaminda mayoria kos ta pasa. òf ta target. Den e áreanan ei tambe bo ta mira ku nos ta purba di ta mas tantu visibel, anto di e forma ei duna tòg e e laga bisa kontenido na e parti di prevenshon. Nos ta duna informashon i tepnan na komunidat. Hustamente den e siman ku ta bai drenta aki nos ta bai kuminsá ku nos kampaña di informashon di prevenshon kaminda manera bo stan sa tur aña den e último dos pa tres lunanan di aña nos ta sali pafó ku diferente tep di informashon kaminda nos ta splika komunidat kon por prevení prinsipalmente den kuadro di kasonan di atrako, ladronisia di outo i tambe kiebro den kas. Nos ta hasi esei kon ora bo ta riba kaya pa bo evitá di bira víktima di atrako, kon si bo ta den bo kas òf ora bo ta yega kas den establesimentu. Pues nos ta rekomendá tur hende pa sigui e tepnan aki ku hopi atenshon. Banda di esei tambe nos ta duna training na establesimentunan. Nos ta wòrdu pidí pa bia dor di establesimentunan pa por duna training. Tin bia e ta bai den forma di un workshop, pero tin bia e ta bai un tiki mas leu ku esei tambe, kaminda ku nos ta bai na e sitio, nos ta, laga nos bisa, bo ta purba simulá un kaso di atrako, anto einan asina ei bo ta bai wak kiko ta e kosnan ku ta tene kuenta kuné kon e personal ta reakshoná riba e tipo di kasonan aki. I nos ta bai un tiki mas leu tambe kaminda si ta nesesario nos ta hasi un scan di e kompania òf di e establesimentu kaminda nos ta bai wak por ehèmpel tipo di lòknan ku nan ta usa, portanan ku no ta sera bon. Dus Tur e problemanan ku por mehorá ta kosnan ku nan por drecha pa asina e minimalisá e posibilidat di bira víktima. Nos ta traha ku nos regisornan di bario, nan tambe ta bai den barionan kaminda nan ta hasi análisis, kaminda nan ta sinta huntu ku diferente otro instanshanan, otro gruponan i akinan nan ta inventarisá e problemanan ku tin I hopi bia, bon, nos regisornan ta atendé prinsipalmente e parti di kriminalidat, pero tin hopi otro aspekto ku ta relatá òf ku por bira kuminda pa kriminalidat. Por ehèmpel, nan ta señalá kamindanan ku falta di iluminashon, kamindanan ku tin mondinan será, kaminda malechornan por skonde i ataká nan víktimanan. Dus asina ei nan ta sinta ku e instanshanan konserní i huntu ta traha plannan pa bai wak kon ta resolvé e problema aki. Awor aki nos tin koperashon huntu ku kompanianan di seguridat privá ku ta un wowo i un orea adishonal pa kuerpo polisial paso nos ta realisá, nos ta konsiente ku nos so no por. Nos tin mester di tur hende, nos tin mester di komunidat den su totalidat, nos tin mester di tur partnernan pa asina ei duna nos un man den kombatimentu di kriminalidat. Dus nos ta trahando tambe huntu ku kompanianan privá ku konstantemente ta riba kaya i si tin algu Nan ta alertá nos si nos ta na altura di algu, nos tambe ta informá nan pa asina ei nan yuda nos den e parti aki. Nos tin nos marcha di seguridat próksimamente den kuminsamentu di novèmber aki, kaminda tambe bo ta mira e koperashon di trabou entre kuerpo polisial huntu ku plataformanan di bario, organisashonnan den bario. Nos ke traha huntu pasobra nos ta kere den seguridat di nos hendenan. Dus ta p'esei nos ta, ora ku tipo di inisiativanan asina ki bini, nos ta brasa nan mesora i nos ta duna un man i nos ta yuda. Den e kaso aki kaminda den e marsha di seguridat, komunidat kompleto di Kòrsou por bini i por mira kiko tur ta lokualnan ku por usa òf hasi pa por alsa seguridat na bo kas, den bo negoshi, etc. Pero kaminda bo ta haña informashon tambe i nos por tuma informashon si ke bo i kisas tin kosnan ku ta bini dilanti ku nos komo kuerpo polisial tambe lo tin ku bai tene kuenta kuné. Pues un interkambio, un interakshon entre kuerpo polisial, demas otro instanshanan ku ta partisipá den e marshe aki huntu ku komunidat. I nos koperashon tambe manera ya tur hende sa ku ta esun huntu ku nos kuerpo boluntario, Koninklijke Marchaussee, Curmel i e otro partnernan ku huntu ku nos tur dia ta riba kaya pa nos alsa seguridat i trese un sentido di seguridat den nos komunidat. Awor nos ta kere komunidat tambe por yuda nos ainda mas pa nos na nos turno por yud'é mihó. Anto esaki ta pa nos sea alerta i sigui tepnan di prevenshon. Ya, nos ta pidi tur hende pa ta alerta, naturalmente nos ke biba trankil, pero nos tin un realidat ku kos ta pasa i kos ta pasa tur ora. Anto hopi bia ni nos komo kuerpo polisial ni e suidadano no sa ta unda e kos ta bai pasa, pasobra si bo tabata sa lo bo a prevení mas mihó. Ke men biba alerta, anto sigui nos stepnan, mèldu tur situashon sospechoso. Hasi uso di Neighborhood Watch, nos ta mirando mas i mas Barionan ta hasiendo uso di e e sistema aki kaminda nan ta yuda, nan ta den un grupo i nan ta hasi e vigilansia aki huntu pa asina ei un wak pa otro. Nos tin ku bai bèk na e kòntròl sosial aki pasobra nos no por wak solamente nos kas, nos kurá, nos tin ku wak e bisiña pasobra e ta bira víktima awe, mañan kisas ta bo. I ta huntu nos tin ku hasié i una bes e kriminal sa ku e bario den su totalidat ta vigilá, ta alerta, e ta bira ménos atraktivo pa e bai kometé su krímen eiden. Nos ta pidi komunidat tambe no koperá ku krímen, ya. Si bo sa ku tin hendenan ta bende kos hòrtá òf nan ta bende kos ku ta prosedente di kalke krímen, no koperá ku esaki. Al kontrario, denunsi'é na polis pa asina ei nos por atendé kuné pasobra bo tambe ta kometiendo un echo kastigabel. Pues nos ta pidi den un palabra pa bo tambe yuda invertí den bo seguridat. Promé ku nos pasa pa e preguntanan na sala, señor Quincy de Rigor ke bisa algu adishonal? No, mirando e ora mi ta kere ta bon tòg nos bai pa preguntanan. Ok. Promé ku nos habri e mikrófononan, mi kier a pidi tur hende pa tene kuenta ku hasi uso di e mikrófono ora ku ta hasi bo pregunta. Bo tin oportunidat di hasi dos pregunta tras di otro na e momento ku tur hende haña nan beurt. Mi ta bai weta si nos tin tempu ainda pa un small quick question atrobe. E promé pregunta ta bai pa señor Is Cooper. Sí. Meneer Ellis. Ta lógiko ku bosnan no por tei ora un asesinato ta bai tuma lugá. Pero kiko si bosnan ta hasi pa evitá hustamente e krímen ei ku ta kosta bida di hende? Señor Ellis. Mane m'a splika awor ei. Esaki no ta tra. E ta bon. Sí. E ta tra? Sorry? Ah, ok, bon. Manera m'a splika awor ei, bèrdat bèrdat nos no por ta na tur kaminda. Lokual ku nos ke bisa si tambe, si nos ta na altura di un krimen, nos lo hasi tur nos bèst si pa nos por evit'el. Mendi si ta trata di un asesinato tambe, si nos tin informashon korekto, nos por sa ku nos tin e persona en beeld etcetera, nos ta por busca di ku e persona e mas lihe posibel i ponele kaminda e mester ta. Esei ta algu ku nos ta hasi. Entonces ta den tur forma, mi por bisa bo awor ki den kua, pero den tur forma sea nos tin ku busk'el, nos ta su tras. Nos tur hende sa ku nos ta tin diferente manera di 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 trace hende, tur esina nos ta hasi pa nos por yega na e persona. Señor Ellis, bo por konfirmá ku bosan tabata na altura di un situashon menasante den e kaso di e último asesinato? Sí, mi por bisa ku nos tabata na altura. So e persona a bin warda di polis tambe. Nos a hasi tur lokual ku nos por a hasi tambe pa evitá un ke otro. Mi ta pone algun informashon adishonal awor ki kaminda nos a asta aserká Slachtofferhulp pa nos a pone e víktima tambe un kaminda ku e por tabata safe. Si nos hasi di nos banda si, si mi ke bisa, anto lástima esaki a si a tòg a tuma lugá ku e persona no tabata den e nan nos yama e shelter òf e kaminda ku nos a tene pa el a bai skonde tanten ku nos tabata buska e persona. Siguiente pregunta ta bai pa señor Dick Draaier. Bon tardi. Na unda señor Mauricio Sambo ta? Señor Mauricio Sambo ta ku vakansi. Ah. Di dos pregunta, señor Drayer. Señor Franklin Hasset. Sí. Señor Ellis, continuando e pregunta di colega Cooper, polis a haci suficiente pa evita e asesinato? Dicon mi ta puntra suficiente? So, señor Cooper a puntra kico bosnan a haci, pero e parti di busca un lugar pa keda mi ta comprende, e dama no tabata ke, pero e parti di detencion e ora di e dader mirando cu el a haci denuncia djadomingo, anto e crimen a tuma lugar djamars. Dus tabata tin djadomingo anochi, tabata tin djamars, tabata tin ainda un parti djaluna, tabata tin un parti djamars den dia tambe. Sí. Si ta tin un momento bo tin cu wak den proceso, den momento cu algo pasa a keda busca un persona, nan di nos ta cualifica e momento ey como heterdaad, bo ta keda busca e persona, si bo no hañ'ele, ora tempo pasa, E kos ei nos no ta heme, nos ta heme heterdaad mas. Anto e ora ei, pa bo bay detene un persona, bo mester for di Ministerio Publico, bo mester tin un, bo mester toestemming pa hou e aan buiten heterdaad, pasobra e ta un situacion di heterdaad. Ora nos haña e toestemming ei, nos a cuminsa busca e persona ei tambe. Lastima nos no haña el. Si mi tin mag señor Hazet, dor ku mi tambe ta komprendé e pregunta tambe, mi djis pinta un kuadro lié, mi ta purba manehá e informashon mihó posibel. Den e kaso aki, un persona a aserká kuerpo polisial ku un denunsia djadumingu i bo tin vários kos ta bai en place. Despues di e último kaso ku a tuma lugá, mi ta kòrda aña pasá na Santa Rosa, Caminda ta tin cierto procesonan en place cu nos a bay evalua nan funcionamento, pasobra e tempo ey ta tin un sintimento cu cuerpo policial no haci suficiente. A bin reunion cu Ministerio Publico, a sinta cu tur parto na mesa, cuadra tur e procesonan pa sorry pa tur cos en place, pa si algo asina manifesta, con bo tin cu atende. Den e cuadro ey, momento cu hende yega warda di polis haci un denuncia, bo por haci dos cos. Den e caso ke introduci slachtofferhulp, cu ta e cuadro di proteha e victima. Ku a hasi tambe proposishon pa e víktima bai un kaminda safe tanten polis ta hasi su trabou pa detené persona. Esei a sosodé for di djadumingu anochi. Dikon? Pasobra e pa kuerpo polisial por detené un persona lógikamente por tuma tempu. Tin ora por sa un di persona tabata detené, a buska e persona vários kaminda for di djadumingu anochi, manera señor Ellis a splika. Momentu ku un hende bin komo víktima bo ta konsiderá algu heterdaad, polis por detené dirèkt. Ora pasa un tempu buskando e persona na vários lokalidat sin yele, e ta bòltu. Bo mester toestemming di Ministerio Públiko. Entonces esei ta e draaiboek tambe. Ministerio Públiko a kai aden, duna toestemming pa detené persona inmediatamente. Pero dor ku bo ta mira ta tumando tempu, loke basa bo tuma e prekoushon di protehá e persona, tanten bo ta hasi bo trabou liber riba kaya. Entonces esei ta e draaiboek ku tin ku sosodé. Momento ku hustisia ripará tin riesgo pa un víktima, pa un persona bira víktima, bo ta aktua, protehá e persona i polis hasi su trabou. Tur dos a tuma lugá simultáneamente den e kaso aki. Pero ta tin un kaso spesífiko kaminda pa vários motibu i atòl atòl mi no ke bai, mi ke mi ke pone esaki si dilanti. Mi ta haña na su lugá, pasobra momento ku mi a tuma nota dje kaso mi tambe outomátikamente ordená un investigashon interno den kuerpo pa mi ripará kon kosnan a sosodé, kiko por a sosodé, sigur den lus di e echo di aña pasá, pa bo wak unda por ta tin fayo. Mi tin ku bisa ku te awor aki ta mustra ku e draaiboek a wòrdu atendé i ta tin otro kosnan ku a determiná ku e kaso aki por a sosodé tòg dje forma ku el a sosodé. I mi no ta bai den detaye riba dje pasobra na mi bisa esaki último kos ku nos ke hasi ta tira falta riba hende, esaki su falta etcetera. Apsolutamente no. Pero mi ta kere ta na su lugá hasi pa komunidat tin bista ku e proseso ta funshoná i kiko polis a hasi den e kuadro aki di un forma inmediato pa sòru pa unu detené persona i protehá e potensial víktima tambe. Siguiente pregunta. Ok, señor Ellis por splica comunidad un bia mas e diferencia e ori entre unda bo ta yama op heterdaad anto caba pe cambia bira e sistema cu bo ta yubi paga busca un autorisacion di Ministerio Publico? Wa, na e momento cu algo pasa, un momento nan ta bisa gedurende anto direct daarna, direct daarna. E ta wòrdu konsiderá komo algu nos yama heterdaad. Ke mende e ta algu ku a kaba di tuma lugá, anto bo por tuma e tempu djis despues, ta e tempu ku bo ta konsider'é komo heterdaad. Anto einan polis ta keda bezig ta buska bo, si por buska bo pa haña etsetera. Despues di un ratu, mi no bisa bo kuantu ratu presis, pero asina di un tempu ku a pasa, bo ta ripará ku bo ta fuera di e heterdaad. Ke mende bo no tin situashon kaminda E Juan bisa pasobra bo tin ku mira e manera di e krimen ta tumando lugá. Anto ke kore bai, ainda bo ta bisa e krimen ta tumando lugá pasobra e ta kore bai. Asina e persona ei Bo no pa yendo un kaminda kaminda e ta koriendo bai bo ta mir'é den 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 e e a bisa e loop kaminda bo ta buskando e no ta den anto e ora ei bo tambe ta manera kuminsá buska otro manera pa hañ'el etcetera pero ya bo ta den un un distansia for di e momento ku e krimen a tuma lugá kaba anto e ora ei ta bai den un un forma ku nan ta yama buiten heterdaad anto ora bo yega den e e e forma di buiten heterdaad e ora ei bo mester haña un pèrmit di ministerio públiko. Tambe di un ofisier van justitie pa bo bai over na detenshon di un persona. Anto djis pa mi añadí, dor ku bo sa ku esaki ta tuma su tempu, ora bo opshon ta, den kuadro aki, protehá e víktima, tanten e proseso di detenshon i ta tuma lugá ku bo ta ripará ta tumando mas tempu di loke bo a premirá den kuadro di heterdaad. Tagiana, por fabor. Bon tardi. Algun siman, luna, atras mi a papia ku minister i señor Zwerwer tokante vehíkulo pa kuerpo polisial. Tabata tin un update pero awor aki kon ta para ke parti ei? Mi por bisa den lianan general ku e proseso di kompra di vehíkulo di Kuerpo Polisial ta andando. A bai openbare aanbesteding, a determiná kua kompania ta bestel e outonan òf ta kumpra e outonan i e proseso ta kanando pa bestel outo pa Kuerpo Polisial na e outonan mas lia posibel. Manera mi a splika djamarsu último den reunion Di Komishon Sentral di Parlamento tin fondonan disponibel den Kuerpo Polisial pa di e próksimo kuater añanan, ongeveer dos mion pa aña, pa por invertí pa kambia henter e wagenpark di Kuerpo Polisial. Último añanan no ta tin invershon den outonan di Kuerpo Polisial i bo ta mira efekto awor aki ku kontinuamente outonan ta daña, ta kibra. Bo tin ku invertí hopi den drecha outo. A tuma e desishon dus den e próksimo sinku añanan ta bai kumpra outo nobo pa Kuerpo Polisial pa por kambia e wagenpark di Kuerpo. Anto e proseso ei a kuminsá for di sèptèmber ongeveer. Atrobe, openbaar aanbesteding a cambia, a caba y e compania ta bezig ta bestel auto. Tanten cu esnan cu bo tin ta haciendo uzo di otro organisacionnan cu tambe cu nan vehiculo pa asina tin mas presencia di policía riba caya, drechando autonan, wardando e autonan nobo di cuerpo. Den e proceso pa den e proximo añanan, cuater añanan, bo cambia eigenlijk henter e snema wagenpark di auto di polis. E realidad ta cu Gran mayoria, segun mi 70% di autonan di polis ta autonan ku mester a wòrdu afgeschreven masha tempu kaba, pero te ku promé ku aña pasá no a pone fondo disponibel pa kumpra auto nobo. Si mi por wak e presentashon un tiki generalmente awor aki por konsiderá ku den su totalidat kriminalidat a subi? Kompará ku aña 2018 sí. Kompará ku aña 2018 krimennan a subi. Si mi tin ku kompar'é ku 2017 i anterior no. Ainda bo ta riba un trend di bahada. Mi ta ripití, 2018 tabata e aña di mas abou di último diesinku añanan. Nos a keda bou di e trend di sigui baha di 2017 i promé. Sin embargo, bo ta ripará un subida kompará ku 2018 sí. Mi ta pone atenshon riba esaki pasobra mi tambe ta preokupante. Kon den un aña a bini diripiente un verschuiving. Por a ripar'é for di promé lunanan di aña i p'esei na mitar di aña tambe sinta huntu na mesa, kambia estrategia i bo por ripará un efekto di dje. Pero realidat ta ku 2019 ta un aña kaminda tin subida general di kasonan di krimen. Siguiente pregunta ta bai pa Neftali Leito. Sí, bon tardi. Ki ta e reakshon ku bo duna ora ku ta bin ku e ponensia dilanti ku kuerpo polisial no ta aktua sufisiente lié? Loke mi por bisa, mi ke permití kuerpo por respondé na esaki. Kuerpo polisial tin un lista di a base di ki prioridat kol lié nan ta kontestá, nan ta reakshoná. Den kasonan mi kue prioridat sero òf prioridat unu, kaminda tin bida di hende na peliger, kuerpo polisial mester tei den dje sinku minüt ku e mèlden drenta. I nos ta kontrolá tambe ke esei ta tuma lugá, esei ta tuma lugá. Lógikamente tur hende ta sinti e urgensia di nan kaso. Si bo yega kas, ba yega ba topa ku nan a kibra den bo kas, bo ke pa polis te den sinku minüt mes. E realidat si ku kuerpo polisial ta aktua ku prioridat. Si ta un kos ku a sosodé un ratu pasá, e no ta prioridat sero òf prioridat unu pa kuerpo polisial, mas dor e tin otro reglanan pa ki ora kuerpo polisial tin ku drenta, tin ku yega. Ta un reklamo ku mi tambe ta tene hopi regular, pero mi tin ku splika esaki atrobe pa determiná kuerpo polisial atrobe tin su reglanan, kuantu nan tin ku yega ta tende prioridat di asuntu. Pero esei no ta kita ku kada un siudadano atrobe loke sea sosodé bo ke polis tei un be. Pero esei no ta posibel den bo konstelashon aktual i bo ta p'esei bo ta repartié den prioridat. Dominico bisa atrobe ta monitor hopi dje seka kon sigur riba prioridat sero i unu polis ta yega i e ta sosodé generalmente den e djesinku minüt ku kuerpo polisial tin hopi bia hopi mas promé mes. Kon bo ta logra pa esaki sosodé mas promé? Dor di pone patruyanan riba kaya tambe i sigur den áreanan ku bo sa ta áreanan di doló pa sòru pa kuerpo por reakshoná hopi lié pa por hasi esaki. Mi bai spesifikamente riba e kaso ku a tuma lugá resientemente ku ta kuestioná awor aki hopi den komunidat, e asesinato. ku ta bisa kisas kuerpo mester aktua mas lihe pa ku e kaso ei no a aktua sufisiente lihe, dus bin bai spesifikamente riba e kaso ei. M'a trata di splika awor kiko ta tur e pasonan ku kuerpo a tuma. Segun mi m'a purba kontestá e pregunta e mas mihó posibel. Lihe den sentido ku asina e melding a drenta kuerpo polisial a atendé, dos por buska e hende, protehá e víktima. Inmediatamente tur dos plan a kuminsá kana. E plan di buska e víktima a sigui kana te na manera bini momento ku bo no ta papia di heterdaad mes ku ta dentro di un par di ora despues. No a kai drumi bisa heterdaad a pasa, no a buska inmediatamente toestemming di Openbaar Ministerie ku a drenta djaluna a sigui ku e buskeda dje persona, pero loke no a kana manera tabata planiá, nan mi bisa asina ta e fase di protekshon di e víktima. Den kaso ku por ehèmpel e fase di protekshon dje víktima a kana bon, Loke bo ta haña e momentu ei, polis ta atendé ku e víktima riba e adrès deskonosí kaminda ta, ku ta evitá ku e persona ei por wòrdu hañá dor di e persona ku polis ta buskando ku no haña ainda. Pasobra kòrda bon, kuerpo polisial ta buska kontinuamente, ta tuma kontakto ku e persona dado momento ku bo no por hañ'el, e busk'é na vários lokalidat. Tantu esei ta sosodé, bo ke protehá e víktima pa e no por bira víktima den kuadro aki. Esei einan nan kos a kanda robes. Dus den e proseso ku tin ku tuma lugá momento ku tin un melding, kuerpo polisial a aktua manera e draaiboek. Ta supos si tuma lugar di e kaso aki. Mi tin un pregunta pa señor Ellis. Den e presentashon bo a papia di e oplossingspercentage. Si mi ta era ku te ku awor aki, te ku sèptèmber 2019, e ta 69 punto Algu por shento, algu por korekto. shento. Si. Pero kiko mi tin komprendé bou di esaki, e oplossingspercentage, mirando ku ta indiká ku kisas bo a detené un sospechoso si, pero e ta guilty, e ta, Juist. e ta, dus ke mi tin komprendé bou dje kos? Si, no, e ta, Ta un kos ku nos ta ferwagt, no ta promé bia ku e pregunta ei a bini, pero bo tin ku mira esei aki, en ieder geval di nos banda komo kuerpo polisial, ora nos hasi nos trabou pa solushoná e kaso, nos ta yega tambe bijvoorbeeld na detenshon di personanan, ora nos detená e personanan ku ta envolví den e kaso, pa nos E kaso ei ta solushoná. Preguntanan di mes ta bini ku si e tin ku bai korte ainda, korte tin ku bisa ke ta ke no ta kastiga kastigabel si òf no, etcetera. Pero bo por keda mantené un situashon asina pasobra e persona e ta ban bisa e ta será mes, pero e tin un hoger beroep. Bo bisa ainda ku e kaso ta solushoná solushoná pasobra e tin ku bai hoger beroep. Pero dje esei despues dje tambe ainda ta pidi pa bai kasá asina ke Tur eseinan nos ta bisa gewoon ta kosnan ku bo ta haña, bo por keda ku e twijfel ku e ta solushoná si òf no, pero pa nos, nos ta usa, pa nos nos ta solushoná pasobra pa nos, nos ta tin sufisiente bewijs ku e persona aki a kometé e delito, anto nos ta present'é pa korte. Siguiente pregunta ta bai pa señor Buribari. Un felis tardi. Mi pregunta ta na, mi no sa si ta señor Girigorie of ta señor Zwerver. Mi a nota den presentacion cu Ta hobennan, nos komo hoben 22 aña bai ariba ta hopi den atrako, hopi den den aksidente di trafiko. Señor minister a tuma nota di esei of ta of ta hasiendo un inval na skol pa wak si hobennan tin arma? Ta atendiendo ku esei eigenlijk? Mi tin ku bisa ku nos a hasi un análisis Den e tempu ku ta bini nos lo tine internamente kla riba ki tipo di persona ta bini den kontakto ku hustisia riba kasonan di atrako, kiebro, ladronisia di outo spesifikamente. I bo por ripará bèrdat ta nos hóbennan. Mi bisa asina eigenlik kuminsando for di diesshete, diesnuebe te ku bou di trinta aña. Ta e grupo mas grandi. Nos hasi análisis riba nan ki tipo di hende, kon nan ta biba na kas, den ki ambiente, ta hendenan ka bishita un skol, ku tin diploma, tin trabou, tur e análisis aki a wòrdu hasi. I bo por ripará e korelashon ku situashon sosial ekonómiko ku krímen. Mi ta papia di sosial ekonómiko pasobra no pa definishon pasobra e situashon ekonómiko ta malu, e situashon sosial tambe ta malu òf. Delicado situacion sa. Pero ta un combinacion di factornan socioeconomico. Mi ta nombra bo un cos cu semper tabata den discusion, pero bo ta mira den e cifranan tambe. Sigur 70% di hendenan aki ta hendenan cu, por ehempel, no ta ta bini di un, nan mi usa e palabra awor aki, famia kibra. Caminda bo no tin un tata na cas of bo tin. Dus, e e problemanan social nan aki, socioeconomico, ta visibel den e liña. Loke nos lo bay haci, nos lo presenta den análisis despues tambe ta analisa e recidivismo di hende. Den análisis ta mustra awor ki ku tin grupo ta keda fiho. Kai será, sali, bolbe kometé echonan kastigabel, pero loke ta preokupante ta ku bo ta mira ku tin un grupo nobo ta subiendo tambe. I esei ta loke señor Reales a purba trese dilanti, di ku bo ta mira un korelashon entre situashon sosioekonómiko i e tòg subida di kriminalidat. Bo ta ripará ku a detené awor aki te ku 2019 práktikamente mas tantu hende ku henter 2018, pero tòg e sifranan a subi kompará ku 2018, ku ta mustra bo ta un preokupashon trend ku tin mas hende ta bisa rekurí na krimen òf E grupo ku ainda bo no a logra di dotené ta hopi, hopi fuerte bezig. Dus e análisis a tuma lugá i den e próksimo simannan nos lo por kompartié ku komunidat tambe, esei ta un kos ku nos ta hasi internamente pa bo tin bista eigenlik ku ken, kiko ta e profil dje persona aki na Kòrsou ku ta bini den kontakto ku krímen, ku generalmente na mi bista esaki ta hóbennan bèrdat entre 20 pa 30 aña. Pero Hende mini, hòmber. sorry, mi ta kòrta minister su palabra un ratu. Minister a a manda òrdu òf a tin un konekshon ku Señor Zwerver kaba pa bisa ok ban hasi e inval pasobra mi a puntra señora minister Alcala tokante dje esei li ku mi ta señor minister su ta minister su tarea esei ta minister Si, si su si, tarea pero no korekto. ta e no ta duidelijk pa ami ken tin ku ta atendiendo ku bai skol bai wak si obra tin arma pasobra esei nunka mas mi no tende esei den niun korant aki na Kòrsou. No, bo tin bo tin trayectonan ta canando cu scolnan sigur. Por cierto de augustus a firma e e e plan Veilige Scholen cu ta un un cooperacion juist hunto cu sector di enseñansa y sector hudicial. Na mi bisesnan aki, si tin indicacion cu tin arma na scol, Cuerpo Policial bo no envolvi, Cuerpo Policial tira inval. E punto di salida no ta cu bo ta tira inval na tur scol contra riba arma. Pasobra bo sifranan ta mustra bo tambe ku generalmente e hóben ku ta bini den kontakto ku krímen no ta direktamente e hóben ku ta bai skol. Kende e hóbennan ku ta bai skol ku arma ta parti di bo problema. Bo problema ta sinta den otro hoek. Esei ke men ku bo no focus no ta riba kontròl riba arma na skolnan. Bo focus ta si riba vários otro área ku problemanan ku bo ta ripará na skolnan pa garantisa seguridat na skolnan. I esei ya kaba tin un protokòl firmá ku Onderwijs huntu ku Justitsie kaminda tin kòmbersashonnan interno. Un dje puntonan mi tin ku bisa ku den e kuadro di e protokòl ei ta un dje áreanan ku nos ta trahando hopi duru riba dje, ta e fluho di informashon bai bini. Di skol, e maestro di skol ku e por informá kuerpo polisial di ora ku lo tuma nota di dje, kon kuerpo polisial por komuniká ku e maestro di skol ei. Den esei e buurtregisseurnan ta involukrá, ta bishitá skolnan ku regularidat. Mi tin ku bisa e kantidat ta segun mi djes kuater pa henter Kòrsou, dus ta tin un schedule hopi drùk. Dus henter e trahamentu di kuerpo polisial, òf nan mi yama e kadena hudisial huntu ku skolnan, For di augustus a ku un forma hopi mas estrikto i konklushon dje esei tambe ku den luna di yanüari bai ariba lo bo tin aktividatnan di kadena hudisial ku skolnan. Pasobra no pa definishon e problematika ku ta manifestá na skol ta unu di polis, e por ta unu di jeugdreclassering, e por ta unu di voogdijraad, e por ta unu di vários aspekto. Dus henter e trayekto ku ta bai kana ku skolnan ta unu di e kadena hudisial den su totalidat kombiná di kua kuerpo polisial ta forma parti di dje. Mi ultimo pregunta ta si over di e accidentenan di trafico, kico cuerpo policial ta haciendo hunto cu pa baha e cifranan di accidentenan di trafico? Bon, laat mi pone asin, normalmente nos ta trata na tur hende cu comete un delito den trafico, nos ta busca modo di verbalisa nan. Bo mes sa manera bisa tin hopi kos ta pasa den kuerpo polisial ke men bo bo focus no por ta un kaminda so, bo focus mester varia diferente kaminda anto bo ta mira asina nos por pone un control grandi of nos ta pone kada patruya wak un auto etcetera pero nos tambe sa ku tra proceso bal bo no ta bin soluciona e problema anto manera mi a bisa awor ei. Tin dos kos segun ami ku nos lo tin ku bai traha riba dje na Kòrsou aki. Unu ta e infrastruktura di nos kamindanan, anto e di dos ta e komportashon di nos shofèrnan. Si bo bai mira hopi dje dalmentu di outonan aki sea nan ta den direkshon di ku velosidat haltu òf nan ta trata di pasa medio den lus kòrá etsetera. Ke men Bo por haña bo gewoon ku kosnan ku si nos disidí ku nos ta keda pone nos atenshon riba velosidat, bo por haña e hende ku ta kore den tráfiko e momento ei, pero e otronan ku ta kore aya banda nan no tin besèf. ku e persona haña un proseso verbal e ta nifiká algu pa mi. Ke men di e persona ei ta keda kore den su manera ke ta kore. Ta te ora e haña un proseso verbal por ta e por kambia, pero e kon un mentalidat, un gedrag manera nos ta bisa e ta den e hóbennan, ami ta bisa den hóbennan pero por tin hende mas grandi tambe, e e kos ei ta den nan gedrag ku nan mester kore outo duru, nan no ta respetá otro hende, nan ta kere ta kon fásil. Mi por a mira manera un sigur un parti e lastu dalmenti outonan kambe ku bo ta haña pa velosidat e persona ei a ta dal den un un outo òf bisa den un vehíkulo ku konsekuensiamente e ta bira bai den otro un banda di un kaminda ku dor di velosidat e ta bai un otro kaminda, kaminda ta dal den un otro un outo. Ya, lástima e persona ku tabata e shofèr a fayesé pero mi a mira dos otro hende mas den un outo tambe ku ta kore masha trankil mes a bira víktima bo por bisa den un dalmento di outo. I bo mira e e slanan ku nan haña bo ta bisa ai no pakiko pero ta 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 kosnan ku ta pasa. Dus en prinsipio eigentlik ta un komportashon di hende nos tin ku bei wak ku nos influensia. Mi ta kere kisas ku Como ta bisa cu comunicacion nos por haci esey, pero mi ta kere por ta nos lo tin cu cambia algo por ta den e manera cu un hende ta haña rijbewijs, tur eseynan lo ta cosnan cu nos tin cu bay wak con nos ta bay handle cune. Siguiente pregunta ta bay pa Senko, toch? Senko van der Veen. Feliz tardi, mi no sa cu ta sea minister ta contesta mi of señor Hilario. Kico ta bay para cu team di mantencion di orden publico? Tin asina tanto cos polemica cu ta bay disolve, e ta keda, kico ta bay pasa cune? Señor Ellis. Mi ta contesta e pregunta aki. Atrobe. Nos tin ku kuminsá mira ku kuerpo polisial ta un kuerpo ku nos a bisa ku e mester ta un kuerpo fleksibel. Ke men di e un kuerpo ku eigenlik e ta e ta kana ku e momento di e ontwikkelingennan di situashonnan ku ta bin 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 bo dilanti. E tim di mantenshon ei, nan nos a yama e handhavingsteam, ei ta un tim ku nos a pone pa nos ta tin e motibu tambe ta dikon nos a pone e tim di handhaving. Bo por bisa eigenlijk e ta un team ku no ta awor aki, for den pasado nos tin un situashon asina, e ta tin diferente nòmber, e ta tin ta basta awor, el a bira sero toleransha, ta tin asta wijkteamnan ku tabata tin nan apart, ku nan tabata yama P sinku, anto nos ta tin team, awor aki nos ta bisa handhaving. Ta un strategia ku nos a bisa nos ta usa. Pasobra nos tabata kier a ègt a dirigí riba sierto delitonan, foral e high impact crimesnan, anto nos tabata kier a reakshoná mas lihé posibel. E verschil den e tim di handhaving, ku nos yama handhaving dos ku handhaving unu, ku e tim di mantenshon dos ku tim di mantenshon unu, e tim di mantenshon unu ta un dje timnan ku eigentlik ta bai kore asistensi. Ke men ora un hende yama pa e tin un problema ku bisiña etcetera e tim di mantenshon unu ei e ta bai e asistensia ei. Konsekuentemente ku si bijvoorbeeld tin un dalmento di outo òf tin un atrako ta kuma lugá si e ta bezig den e intermediashon di e problema ei di e bisiña bijvoorbeeld e por pèrdè dos tres minüt pa e rònt af pa bisa pa e kore den su outo pa e kore bai ayabana. E tim di mantenshon no ta hasi esei, ke men e no ta bai den niun dje e kasonan den dje. Dus ta un kos ku nos a bisa ku tabatin tin un mester di dje, anto ke men. Lógikamente awor aki mi ta kere tin e papiamentu, anto mi sa dikon e papiamentu a bini, pasobra nos ta sinta tambe ku seguridat di personal. E koki tin un ratu kaba bezig kaminda e sunan di e wijkteamnan mes ta bisa bo, e nos ta un ku dos so, anto nos ta un kaminda si algu pasa, Kon nos ta hasi, no, e yudansa no ta yega lié ora etcetera pasobra nos tin otro un patruya ku ta back nos up etcetera. Anto ta un kos ku ta den evaluashon i nos ta, anto atrobe nos no ke pèrdè lokual nos efektividat ku e tim di mantenshon, pero nos tin ku reforsá e e e wijkteam tambe. Pero nos no a yega ainda pa nos tuma niun desishon ainda riba dje, pero mi ta bisa bo si ku nos ta papiando riba dje. E echo ta solamente si ta si bo bisa ku bo ta kambi'el e mes, E efektividat ku bo tabata tin di e tim di handhaving ei si, bo tin ku laga e keda biba si. Ke mende nos no por bai hasi algu awor aki pa bisa nos ta bai kambi'el, anto si nos kambi'el, anto nos no ta duna e kos ku nos tabata duna konforme di e tim di handhaving. So, mi ta bisa bo bèrdat, nan ta hasiendo tremendo trabou. Detenshonnan ta kai tur dia, nan ta reakshon masha lihe mes, etcetera. Anto esei si nos no tin ku pèrdè si nos disidí ku nos ta hasi un kambio atrobe. Pa e otro problema ku nos tin ta ku e wijkteamnan ku ta ménos na hende. Esei mi ke bisa ke si nos tin ku hasié nos ta wak bon promé ku nos hasi kalke move si. Mirando ku lastu dianan aki ta asina tantu kasonan di atrako tin atrobe, el a bolbe lanta kabes a papia di e problema sosial ekonómiko i tur eseinan. Nos ta yegando na fin di aña. Ya a pensa un strategia kaba kon ta bai atendé ku esakinan? Pasobra e siman aki mi kier sa ya kaba mardugá kasi sigur ta tin dos tres atrako den kasanan di famia. Anto kiko ta bai pasa ku ku ki ta bai kon ta bai atendé e situashon aki? Si bon, manera mi a bisa eigenlijk nos tin antencion pa tur e konan. Atraco ta algo cu nos ta priorita. Anto ora nos papia di priorita, nos tin un team ta dedicated riba atraco. Ke men nos tin, manera mi a bisa casi 30 polis ta trahando na atraco team. Anto mi por bisa bo tambe cu day by day nos tin detencionnan ta cay. Ke men constantemente detencionnan ta cay. Manera a bisa awor esi. Pa nos mes tambe ta un kos hopi merkwaardig, pasobra e nos ta keda straño ku di tur e detenshonnan ku nos ta hasi, bo ta mira tòg ku atrako ta kai. Enton esei ta bolbe bisa, sea tin hende nobo, sea tin residivista, ku nan sali for e prizon, nan ta bèk riba kaya i no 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 hay un kambio den nan den nan bida, nan ta sigui den mesun trènt ku nan ta sigui. Anto por ta eseinan ta e kosnan ku nos ta haña nos kuné. Pero day pa day nos ta busca manera di handle cu ne. Manera mi a bisa tambe, nos a pone un analista, nos a pone, eigenlijk nos tin cierto grupo di hende tambe en beeld caba, nos ta buscando tambe eigenlijk tambe pa mara nan cu cierto di e atraconan, anto nan tur ta yega na beurs si. Manera mi a bisa, nos tin cu verwerk esunnan cu nos detene, ke men 30 polisnan e mes, e mesunnan cu ta sorry pa proceso pa banan yega Ministerio Publico, pa Ministerio Publico bay bringa un caso. Pa mustra e kulpabilidat di e persona aki den korte, tur esei e mesun 30 polisnan tin ku hasi, pero asina nos ta kla ku esun, nos ta sigui pa e otro. Si mi por añadi algu, pasobra bo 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 focus tabata un tiki riba e tendensia di fin di aña, kon nos ta maneh'el. Mi por bisa pa loke ta trata kiebronan den kas ku nos a tuma nota promé mitar tabata hopi haltu, loke nos a hasi a buska refuerso na e bisa pa durante dia den e áreanan ku tin preokupashon. Entretantu ya kaba ta tin bespreking pasobra na e bisa esaki pa luna di novèmber ta tin planiá refuerso den oranan djanochi den e áreanan ku nos a tuma nota ku atrakonan ta tumando lugá si ta ta planiá pa novèmber. Maske ta aki un siman nos a speed up e proseso pasobra ripará den fin di òktober kaba. Mi por ripití ku ta un kos ku nos konosé, polis ta prepará nan mia mes su plan di fin di aña. Tumando nota ku den novèmber i desèmber, eigenlik den yanüari, tambe tin un subida di kasonan di krimen, no aki na Kòrsou so. Tur kaminda rònt mundu en realidat e ta, dus bo ta prepará p'e, pero bo por ripará ku tantu aña pasá komo e aña aki el a skùif un tiki mas trempan den luna di òktober. Dus sea pone ku bo plan di fin di aña bo mester aktiv'é mas trempan. Anto de plan di fin di aña parti di dje, lòs di fortifiká, pone analistanan atrás ku tim, bo fortifikashon interno tin tambe partner op ku organisashonnan. Otro riba kaya, manera VKC, manera Curmel, etc. Den oranan di anochi mas lia posibel, di forma ku bo por garantisá un presensia mas grandi di polis di na e bisa hustisia riba kaya den oranan di anochi pa bo por reakshoná lia i tambe prevení un kasonan di atrako. Entonces esei ta parti di e plan di fin di aña, manera bo sa tambe bo ta tene bo controlnan, steekproef, etcetera, etcetera, pero esei ta parti di e plan aki. Pero e tin deber ku garantisá bo presensia den oranan djanochi riba kaya tambe. Esei ta loke ta sosodiendo den e próksimo dianan aki. Nos ta pone parti di e plan di prevenshon tambe seka ku nos ta bisa tambe bo ta topa si bo mira algu sospechoso yama pasobra ta esei si nos ke hasi. Manera un hende yama mira ku tin algu ku no ta normal, abnormal, yama nos ta buska un direkshon mesora riba e yamadanan ei. Señor Erwin Rafaela. Ok, bon tardi. Laat mi kuminsá asina ki mi ta aplaudí e forma kon e rueda di prensa kana. Meneer Ellis a kuminsá duna un bista global di aspektonan relashoná ku otro ku por kousa krímen. Señor Zwerver kontinuá den mesun direkshon ei pero tambe bayendo den bario etcetera. Ok. E duna mi un sintimentu ku otro for di un rueda di prensa simplemente pa mustra ku sifra ku pa bo sinti komo si fuera e problema no ta grave. Ke men mi ta mi ta kuminsá bisa ku mi ta haña un adelanto hopi grandi i mi tin aplauso p'esei. Pero mesora mi ta hasi pregunta kiko ta e mensahe ku tin ku sali pa e hende awor aki ku tin miedu di sali su kas, ku tin miedu di bishita sitionan públiko dor di lokalnan ku a pasa últimamente nan. Esei ta e promé pregunta ku mi ke hasi. Na mi papia di e danki señor Rafaela pa e reaccion ta un cos mi ta kere nos tambe ta nemi mei pa den e proximo presentacion asina aki. Wak tin dos cos. P'esei mi a papia di ora un comunidad ta informa e por forma un opinion mas lie, mas miho, mas efectivo. P'esei bo ta duna informacion pa yuda forma un cuadro den cuan comunidad ta forma su punto di salida. Cu casonan di kiebro, Ku kasonan di ladronisia den kas, ku kasonan di atrako na den negoshi den kasnan a subi kompará ku 2018 sí. Ku nan a subi kompará ku tur e añanan anterior u diesinku añanan promé? No, nan no a subi. Esei ta yuda afektá e sentido di inseguridat 100%. Pero atrobe semper bo ta pinta un kuadro pasobra si mi tin ku bai mi ta keda duna nombra ehèmpel aki. Si sinku aña pasá un kaso di atrako a sosodé, Bo tende sinku por ta ta hopi kòrtiku. Na mi kue dies, bo a tende di dje na notisia meinta òf bo tende nos breaking news anochi, òf bo a tuma nota di dje den korant. Awendia, un kaso di atraka sosodé den dos minüt bo a riba social media pone. El a wòrdu di share sinkuenta bia. Esei ta yuda aportá na e sentido di inseguridat ku kos ta sosodé masha hopi tur ora, siendo si bo kompará relativamente sifranan di na mi kue 2019 ku 2017, No ta tin subida den kasonan di krimen. Sinembargo, e sentido di inseguridat a subi pa motibu di e forma ku nos ta siele. Anto, aki mi ta kere mi tira falta riba prensa etòl etòl, pasobra hopi bia ta nos siudadano mes ta plamea e shèri. Dus e realidat awor aki di kon informashon ta yega serka siudadano ta yuda aportá n'e sentido di inseguridat ei. Mi ta di akuerdo ku bo ta insistí. Di otro banda, relativá dor di presentá e realidat di sifranan por yuda un siudadano konkluí ku kos ta. Mas malu of kos no ta mas malu. I parti di esei masha importante ta ku bo no por kita ku bo mester konsientisá hende pa nan ta mas alerta. Nos esei tambe ta informashon pasobra apesar ku kuerpo bo ta duna un bista di kiko bo ta hasiendo, bo mester di e siudadano ta èkstra atento. Un siudadano èkstra atento, un siudadano ku ta tuma parti di manera señor Zwerver a bisa invertí den su propio seguridat ta evitá ku kos ta pas'el i tambe por sintié mas sigur. Dus, manera señor Ellis a bisa, bo plan di fin di aña ta kompañá ku un plan di prevenshon tambe. Duna informashon, hasi e siudadano mas konsiente, mas den futuro nos lo bai focus asta, por ehèmpel, riba áreanan ku kiebronan ta tuma lugá. P'e siudadano sa ku, por ehèmpel, durante e luna aki nan a focus riba e bario di Montaña, esei ke mende ku mi mester ta èkstra alerta den e área ei, pa asina huntu nos por sòri baha krimen, nos por sòri atendé ku e parti preventivo. Dus, e meta sin por bisa asina e mensahe di siudadano ta ku huntu nos por solushoná i mantené krimen den e trend di bahada ku e ta apesar ku ta tin subida den 2019. Entonces nos ta duna informashon kiko bo ta hasi, un bista di kon e realidat tabata den pasado i huntu nos por traha na baha e tendensia ku nos ta den. Mas aun. Siguiente pregunta, señor Rafaela. Sí. Mi bo bai feki den fin hasi pregunta di batata kayente ku mi sa sigur ku tin na Kòrsou awor aki. E asuntu di e seishent kilo di kokaina ku a dispersé fewá di polis. Minister ta kere ku promé ku aña kaba tin un klaridat riba esei? E úniko organisashon ku por papia di e investigashon i no ta sintá aki na mesa, ku ta Ministerio Públiko. Dus komo minister mi no por duna, mi mi no bisa bo ku mi tin gana 100% sigur. Loke mi por bisa sí, ta tin pasonan firme a wòrdu tumá den e investigashon sí, pero ki dia, kon e ta wòrdu solushoná mi no por bisa. Siguiente pregunta ta bai pa señor Anthony Pieter. Señor Minister, si tin kos ku tin hopi riba Kòrsou, Pa basta tempu kaba ta hopi arma, anto armanan hopi potente tambe. Den pasado a hasi diferente esfuerso, a bin ku periodo di grasia pa entrega arma, anonimo, etcetera. Kiko señor minister of gobierno ta bay hasi pa tog por baha e kantidat di arma? Paso lo no kita tur naturalmente, pero pa baha e kantidat di armanan ku tin aki riba. Bo tin ku mir'e, danki señor Pieter, bo tin ku mira ku a kuminsá pasonan di Nan a bisa prevenshon yuda hende entreg'é riba de mes. A mira ku esei no ta tin efekto deseá. Entretanto a subi pasonan den luna di novèmber aki na nan e wetgeving pa loke ta hisa halsa kastigu riba arma di kandela ta kla. Dus esei tambe ta kuminsá wòrdu apliká. Mi tin ku bisa por sierto kuminsá antisipá riba dje den korte pidiendo e kastigunan mas altu i korte ta bayendo mento ku nos. Dus. Bo a hasi parti preventivo, permití hende mes entregá arma no a funshoná, awor ki bo ta bezig riba e fase di hisa kastigu di prizòn pa posishon di arma di kandela. Loke bo ke logra ku e kastig ei, si por ehèmpel e kastig mas abou riba posishon di arma di kandela ku ta kuater aña, e ta nifiká ku ora bo detené hende ku arma di kandela ei bo no por hink'é den voorarrest. E no ta sinta den prizòn kastigu preventivo warda tratamentu di su kaso. Awor aki ku bo a hisa e kastigu riba posishon di arma di kandela pa definishon tur hende ku bo detené ku arma ta sinti un kastigu di prizòn. Esei ta pasonan ku bo ta tumando pa tambe e efekto di hisa kastigu ku tambe ta manda un mensahe klaramente pafó. Kombiná ku e arte di òf e foko riba buska arma di kandela riba kaya. Pasobra esei ta un foko ku Kuerpo Polisial a keda mantené último. Nos a kuminsá hopi aktivamente riba dje den aña 2017. Bo por mira e resultado den e sifranan tambe. Pero di otro banda semper bo tin ku keda mantené foko den kuadro di bo kontròlnan etsetera etsetera. E ta keda un algu ku bo ta juggle pasobra momento ku bo kuminsá ku kontròl riba kaya nos por a ripará esaki den aña 2018 bo kuminsá kopi kontròl riba kaya riba arma bo a konfiská algun arma hendenan ta warda nan arma na kas. Promé ku algu sosodé, bo mira ehèmpelnan hopi klásiko, hende ta kore bai kas bai ku e arma bin òf kore bai e kaminda ku tin arma wantá bin, pasobra a bia notisia kaba polis ta riba kaya, hòt kontra nan riba arma, no kore ku bo arma riba kaya. Ke meta keda semper kambiamentu di strategia pa asina bo por kita arma di kandela for di kaya. P'esei esei ta keda meta prinsipal. Subi kastigu, kita arma di kandela for di kaya, hendenan ku bo gara ku arma di kandela, sera nan pa mas tantu posibel pa asina e señal ta kla ku bo no ta tolerá presensia di arma di kandela riba bo pais. Mi tin otro pregunta, señor Ellis. Tin otro fenomeno tambe ku ta lantando kabes ultimo tempu ta delito, atrako riba turistanan. Kon KPC ta ta kategorisá esei? Mi no ta pele den e lista di señor Ellis. No, ta algu tambe ku nos tin atenshon riba dje, Kemendi. Atrobe hey bo mester lastima bo ta haña bo tok ku un turista ta nèt un kaminda ku no tabata tin vigilansha etcetera anto e ta bira víktima. Kaminda bo sa atrobe bo tin un un resource bo tin un kapasidat anto ku e kapasidat ei bo tin ku hasi bo trabou kuné. Anto hopi bes bo tin ku skohe unda bo ta pone bo hendenan bo tin ku hasi bo a bisa un analisa kaminda bo ta bisa akinan lo mi tin ku pone mirando ku akinan tin Sea hopi crimen, pero tambe hopi turista. Ke men di, bo ta haña bo ku manera mi ta bisa bo nos ta lokual ku nos a hasi, nos tin un bike team bijvoorbeeld, ku nos a mira ora e barkunan drenta aki nanan, nos ta sòru pa tin sufisiente patruyahe di e polisnan riba baiskel, ku nos ta kere ku ta movibel masha lihé mes. Pero atrobe esei ta den e areanan ku nos ta mira ku tin e gran kantidat. Den otro un kamindanan manera tin bira nan ta bai na banda bou na un kaminda anto einan bo ta haña ku no tin problema pero ya bo ta mira ku lo tin un òf mas hende lo tabata persiguí e e turistanan aki i nan ta wara nan yega un kaminda anto nan ta atraká nan. Ke mende atrobe e resorse ku bo ta tin hende pa pone tur kaminda lo bo ta ponele. Den kasonan aki atrobe komunikashon pa nos ta un kos ku ta hopi importante. Nos a por bisa diferente caminda. Nos so, nos so no por e. Ke mende nos ta pidi tur otro instancia, hendenan cu tin ta maka cu turista, etcetera, pa nan duna un man den esaki. Esey mi ta bisa den topico awor aki di turista, pero den tur topico nos ta cu diferente partners nos ta bezig pa soluciona problemanan al caso. Den geval di e turista tambe, Nos ta bisa manera CDTB, mi ta kere tambe nan ta na altura tambe, ku bo tin ku wak bai pope kon bo ta pone bisa un un turista pa kon e kamindanan ke lo por yega anto kon e lugarnan ke no por yega riba su su asini. Ke men di bo tin ku paga tinu riba bo kosnan tambe. Ke men di nos ta papia di atrako pero hopi bia nan a pèrdè nan kamara, nan a pèrdè ki pasobra nan a laga nan outo pará ku un kamara den dje asina. Ke men un un manera ku bo tin ku komuniká na e hendenan aki ora nan bin Kòrsou tambe kon sin pa mustra ku Kòrsou ta un lugá ku ta peligroso etc. Pero bo tin ku mustra si ku bo tin ku let op kaminda bo ta bai etc. Anto di nos banda e ora si mi ta bisa bo si nos no por den parti di prevenshon lokual ku nos ta buska modo di trata si pa nos por hasi e detenshon si mas lihe posibel. So tur esakinan si ta trese satisfakshon ke mende bo nan a bira víktima hopi hende ta bisa nan a bira víktima. Pero si bo por detené nan tambe, nan ta keda kontentu tambe si ku polis a gara e persona òf tene e persona ku a hasi mi un daño. Anto, no nos so, pero E hendenan ku ta trese turista tambe, e barku krusero ku ta trese turista, nan tambe ta mira tòg ku polis ta hasiendo algu den òf no ta polis so, pero e komunidat di Kòrsou den su totalidat ku gobièrnu ta hasi algu pa e turista. Atrobe e problema no por ta sinta riba polis so, nos tin politur, nos tin diferente kos ta kore den e áreanan aki kaminda nos ta verwagt ku algu por pasa ku turista, pero atrobe nos ta kere bo mester konsientisá hende mi ta kere pa nan sa unda nan por bai, unda nan no por bai. Mi ta duna un voorbeeld, bai lanta sèn un ora i mardugá den un kaminda, mi ta kere bo mes ta buska bo ta bira risiko, anto foral un pais ku bo no konosé bo ta bai lanta sèn un kaminda, bo ta bira un prooi masa fásil mes di anto den diferente kos, mes kos si bo sa ku anto esei nos ta papia ora bo ta bira doelwit paso anto einan nos papia di parti prevenshon, e parti prevenshon no ta solamente ku bo ta pone bentana kla bo etcetera pero bo ta hasi kosnan ku bo sa ku bo ta wòrdu bo ta bira un víktima kami sa wòrdu marká òf bo ta bira un un fasilidat di un persona ku ta bira víktima kana ku barai plaka ora bo ta saka sèn mustra barai plaka bo ta kana bo ta bo ta un un doelwit bo ta bira pa keme un mucha ku ta kana ku un shòrt kòrtiku te aya na mardugá asina bo ta bira doelwit di di konekamentu bo tin ku wak presis. Kiko bo ta hasi? No, mi ta bisa asina, pero ta esei nan ta bisa, pero si bo ta kana meimei di un kaya anochi, bo so, bo a sali for di un kaminda bai for di un kas di un amiga, den un ora di mardugá bo ta kana bai bo so, bo ta den un situashon, bo ta haña bo tambe den problema. Ke meni ta kosnan ku bo tin ku lèt òp riba dje, promé ku bo bisa mi ta bai hasi kos nan. Ke meni bo mester ta aware di e kosnan, pero bo mester mantené bo mes tambe pa bo no bira víktima di kosnan asina aki. Anto mi ta bisa e mesun kopo e turista. Si mi por djis añadi algu riba dje, mi mi tin ku bisa mi tin ku aplaudí e papian di responsabilidat kompartí e ròl ku CTDB mes a tuma den set up Politur. Ku mi ta haña ta un área kaminda bo ta ripará e responsabilidat kompartí. Kuerpo Polisial ta yuda den monitoring di Politur, pero CTDB mirando e importansia di e área turístiko mes a yuda focus den seguridat. Pa focus riba e areanan turistico aki. Esey ta pone cu polis por focus riba tur area y de background yuda traha hunto cu Politur pa garantisa seguridad tambe. E meta ta pa Politur crece na cantidad di hende den e proximo añanan ki cubri areanan isola. Bo ta ripara por ehempel un area cu regularmente ta kere presenta na mes ta Bahia Beach, cu no ta area cu tin seguridad como tal riba dje. Dus ta areanan di di cu no ta wordo cubri na e bisesnan aki door di hende, door di cuerpo policial continuo, caminda CTDB por ehèmpel a skohe komo partner, nan tin focus riba pone politur riba dje, ku mi ta haña un inisiativa positivo den kuadro di nan propio responsabilidat, ku koperashon ku kuerpo polisial klaro ta garantisá seguridat dje turista tambe. I mi tin ku bisa ku lòs dje sentro, mi ta bisa esaki pasobra ta un partner pafó, no di kuerpo so, den kadena hudisial tin kòmbersashonnan dando, seminarionan dando ku sektor privá. So mi ta kere, manera señor Zwerver a bisa, bo ta ripará hopi biaha kos sosodé, tin hopi pasonan den adelanto den prevenshon Personal ku por a tuma lugá ku por yuda evitá kosnan. Anto di kuadra ei tambe nos mes di Ministerio di Hustisia partner op ku Kámara di Komersio huntu ku sektor privá pa asina yuda konsientisá i halsa e nivel di prevenshon riba e área ei tambe ku ta yuda semper ku ta konta klaro pa e turista tambe pa asina nan no bira víktima di krímen riba vários área. Atrobe manera señor Ellis a bisa ta huntu nos tin ku halsa e nivel di seguridat. Mi tin un ultimo pregunta pa señor Zwerber. Den señor Zwerber su presentashon mi a mira ku ta duna tòg importansia pa e loke den hopi bario ta sosodé. Den hopi bario tin app groups, ok. Kon ta balorá esei? Kon KPC ta balorá e no nos yam'é un servisio, e servisio di app group? Anto no solamente balorá, kon lihé ta reakshoná riba informashon ku bin for di gruponan di bario asina? Sí, nos ta reakshoná hopi lihé riba nan. Mi por bisa ku e app groupnan aki Nan a bira hopi den den diferente bario, pero bo ta mira tin barionan tambe ku ainda no ta asina organisá, anto bo ta haña e ora ei por ta na moda papia un kaya tin esaki, anto lokual ku nos hendenan sigur ta hasi den diferente di e e laga nos yam'é areanan di kuido, nos buurtregisseurnan ta bezig kaba ta koordiná un tiki e asuntu di e app group aki. Di manera ku tur e informashonnan ta yega un kaminda sentral, anto di e forma ei nos por analisá nan i nos por atendé riba nan. Dus, pa nos por duna un tiki mas, laga bisa, forma n'e parti aki, nos a laga nos buurtregisseurnan mes tambe kuminsá koordiná den e diferente barionan e appgroepnan ku boluntariamente, laga nos bisa, habitantenan mes a kuminsá atendé kuné, pero pa e informashon por yega di un manera muchu mas koordiná i muchu mas mihó Na polis nos a lag'é tuma lugá tòg via di nos hendenan. E siguiente pregunta bai pa Johaira Miguela. Sí. Bon tardi. Señor Minister, mi ta kuminsá serka bo. Último luna pasá, fin di sèptèmber, señor Aboutaleb di Rotterdam tabata na Kòrsou. Boso a papia tokante Nationaal Programma Rotterdam Zuid. Anto mi ta hasi e pregunta aki dor ku mi a tende diferente bia e palabra sosial ekonómiko ta esei ta e problema ku kriminalidat ta subi. Anto ya e ta konosí rònt mundu ku ta esei ta e problema prinsipal period. Señor Abutale pa splika ku tende si boso no tin idea komo gobièrnu di Kòrsou pa sigui e kos aki pasobra ta un meerjaren plan binti aña plus si boso no tin idea di sigui ehekut'é no ni kuminsá. A papia kaba den Raad van Ministers a haña reakshon di òf e verslag di e tim ku tabata kinana di Hulanda kon ta bes esaki. Gabinete Rhuggenaath ta dispuesto pa pone su firma, tur organisashon ku lo forma parti ta dispuesto. Kiko ta e status di e kos aki? Na mi bisa esaki ku mi mes den juli a bishita Zuid Rotterdam, m'a papia ku e hende na e punto di salida di e Nationaal Plan Zuid Rotterdam aki, ku ta un kos ku tin ku wòrdu karga amplio. Huntu ku esei Minister di Enseñansa tambe ta tin kombershon apart riba dje. E plan aki ta fihá riba un par di punto di salida, eigenlijk riba enseñansa i e link entre enseñansa ku sektor privá garantisá empleo. Mi tin ku bisa bo ku e área aki Kòrsou a kuminsá dal pasonan ta kaba den dje. Raad voor het Onderwijs, den, mi ta kòrda su nòmber, diskulpa mi for di kabes, kaminda bo ta buskando kon sluit aan bo onderwijs riba arbeidsmarkt. Raad voor Onderwijs en Arbeidmarkt, ROA, ka wòrdu lantá ku ta un paso den e kuadro aki. Loke eigenlik e Nationaal Plan aki a hasi ta indiká sierto áreanan kaminda tin problemanan sosioekonómiko, focus riba formashon i onderwijs di hóbennan, solamente simplemente onderwijs, pero hasi e konekshon inmediatamente ku sektor privá pa duna e hóbennan un oportunidat. Si bo focus riba e área aki di desaroyo, bo ta haña trabou na tal, sòri pa garantisá sierto kuponan di trabou di sierto kompanianan ku partisipá, pa asina e hóben tin perspektiva pa e groei dor. Pa medio di formashon, dunamentu di perspektiva, evitá ku e hóben kai den krímen. Anto esei ta parti di e aanpak. Dus e tin un ròl hopi pafó di hustisia, pero lòs for di esei ami mes a hasi pasonan i nos mes a tin komunikashon ku e Nationaal Plan Zuid Rotterdam pa e parti di por ehèmpel Stadsmarinier ku nan ta ehekutá. Esei ta un área ku nan a bini ku un Stadsmarinier tambe, señor Aboutaleb. Nos tin palabrashon riba implementashon di e konsepto aki. Dus nos tin vários trayekto andando na mi bisa esaki. Un diferensia si ta ku Zuid Rotterdam ta tin ka pone disponibel segun mi doshen mion den invershon pa krea no trabou solamente pero tambe den bibiendanan, por ehèmpel den un kantidat di aña drechamente edifisio ei. E fondonan ei, señor Aboutaleb tambe sa ku Kòrsou no tin nan na e momento aki den situashon finansiero aktual. Pa e motibu ei bo ta buskando partnernan tambe. Loke mi ta haña Dje plan ta ku ta tin tur na nishi den mesun direkshon, pero a pone fondonan disponibel tambe. Anto esei ta un realidat ku ta diferensiá nos for di Hulanda. Hulanda ta tin fondonan ei ku nan por a invertí. Kòrsou no tin nan na e momentunan aki. Anto loke bo ta hasiendo ta tumando pasonan sí pa focus den un direkshon anto pa asina bo por ehekut'é. Dus mi ta kere esei señor Aboutaleb tambe a realisá momento ku el a bin Kòrsou. E realidat di Kòrsou ta kompletamente diferente for e realidat di Hulanda pa loke ta parti finansiero. Pero e meta komun nos tur tine, anto p'esei nos ta risibí di nan tur loke ta informashon, ekspertisio riba desaroyo, pa asina ke pasonan ku nos por, ke fondonan ku nos por, tòg nos por kana den e direkshon aki. Dus si Hulanda el a tuma nan seis aña pa sete òp, por ta tuma nos un tiki mas tantu, pasobra nos no tin e fondonan pa invertí manera Hulanda ta tin Si den mi por momento ei. hak in, a papia tokante di Intercambio di informacion, conocemento etc. A papia si Hulanda ya como cu nos hendenan ta bay aya, nan hendenan ta bin aki comete crimen, a papia cu nan pa nan tambe pone placa disponibel? Mi, bo no por obliga Hulanda pone placa disponibel. Loke papia riba dje ta e disponibilidat di nan den kooperashon riba sierto áreanan, bou di kua tambe tin sierto áreanan di invershon. Dus e kòmbersashonnan sí tin deber i bo por mira vários trayekto, bo por mira e trayekto di e seminario òf konferensia di invershon ku ta tin último dirigí riba Willemstad ku tambe tin konekshon kaminda por ehèmpel Haven Rotterdam ku ta un dje organisashonnan ka bini ku señor Abudaleb tambe a bini di focus pa invertí. Dus tin vários trayekto kanando pareu. Bon por simplemente esei no ta tumando lugá eksigí di Hulanda bo tin ku invertí den área aki, pero si tin kòmbersashon riba otro basenan kaminda bo ta bezig ta lòbi pa lòs fondonan si pa bini den nos direkshon. Mi ta kere bo por a ripará ku den vários áreanan ku nos ta konsiderá ta áreanan di komun den Reino, último añanan tabata hopi difísil pa lòs fondonan, pero poko poko esei ta kanando den direkshon mas positivo. Mi tin ku bisa ku esaki ta bira e último, último, último Sí, pregunta último, pasobra último. No, nos a e no ta exhaust dirigí. tur Sí, no sekondo wari. ku nos tabata tin No wari, no disponibel. wari. Sí. Último. Dirigí por ta na señor Ellis òf señor Zwerver. Sí. Nos ta mak mei, señor Girigorie sa hopi bon komo abogado di profeshon. Den korte mayoria bia e e bida di e personanan ta imposibel. Ta p'esei nan ta komete krimen. Nos ta papia di incest, pedofilia, huiselijk geweld. Anto, ya, mi por bisa huiselijk geweld ta e paraplu ku tin tur e krimennan bai dje. Kiko ta hasiendo pa prevení huiselijk geweld? Vooral pedofilia i incest, pasobra mayoria hóben a keda violá den famia òf pafó pa un hende grandi. Mi ta preferá mi mes reakshoná riba e tema. Mi bisa bo dikon. Pasobra mi ta haña ku e fout di mas grandi ku nos ta hasi ta pensa ku ta un problema di polis. Hustamente no ta un problema di polis. Mi ta aplaudí e echo ku SOE a trek e Nationaal Plan kontra huiselijk geweld. Pasobra e ta sinta. Nos tin ku rekonosé eshonan ku nos tin un problema sosial. No ta lòs e parti ekonómiko, sosial. Un problema di mentalidat. Un problema di kultura. Kultura di machismo, un kultura violento. Anto ei nos tin ku kuminsá pa atendé e problema. Mi ta 100% di akuerdo ku bo. Hustisia ta hasiendo un parti den dje, no polis. Pasobra polis ta ora kos sosodé polis ta aktua. Òf ora señalnan ku kos ta sosodé polis por aktua. Pero hopi bia bo ta lat kaba. AIC ta kanando ku un trayekto por ehèmpel Koregí mi no kibra mi. Ku ta un seshon informativo pa diskutí riba tema di kon bo ta atendé ku yu, kon bo ta bati yu. Lo bo ta di akuerdo ku mi ku tin manera bo bisa kasonan di violensia na mi yam'é doméstiko kaminda muchanan ta wòrdu marká pa bida. Kaminda e mucha e wòrdu batí, habuzá den kas. Práktikamente outomátikamente bo a krea un mucha ku ta bai bati i abusá di otronan. Mi tamba mak mi hopi kaso den korte. E trayekto di Koregí mi no kibrá mi ta unu kaminda di duna informashon i lòs e debate den komunidat. Pero nos tin ku hasié huntu, pafó di kuerpo di di hustisia tambe. Hustisia ta un ròl, pasobra al final di la kuenta si bo no tum'é, e ta bira bo bòchi tòg. P'esei nos ta dal stapnan i mi tin ku bisa bo den trayekto preventivo di hustisia nos ta skohe pa lòs for di derde lijn preventie i bai eerste lijn preventie. P'esei bo tin seminario di prevenshon por ehèmpel den bario, den montaña por ehèmpel dia un i dos segun mi di novèmber awor. Ta bayendo barionan mas tantu. Pero e problema ta un problema sosial ku bo mester atendé sosial i p'esei mi ta aplaudí ku SOE a tuma e pasonan aki promé. Pa konekshon ku polis bo bisa bo ku mas ku 50% di yamadanan ku polis ta haña ta mará na kasonan di problemátiko den famianan. Pero polis no ta prepará pa atendé kasonan problemanan sosial di famia si no. Nan ta hasié. Nan ta bemedel i tin momento kos ta bai fout, paso polis no ta prepará pa hasi e trabou ei. Pero nan ta esun ku ta wòrdu yamá 90% di kasonan sí. Anto hopi bia ta e verwijzing n'e instansianan ku ta keda atendé kuné pa sigui atendé ku e problema, tin ora kos ta pega. Dus, nos tin ku rekonosé ku ta un problema sosial ku bo tin ku atendé pafó di polis. Dor di pone riba polis so, e ta un pensamentu ku ta tene nos den un sírkulo visioso ta drai. P'esei mi a opta pa kontest'é i no laga na polis, paso mi no ta kere ta nan problema, pero un problema di komunidat sosial ku tin ku atendé. Bueno, di e forma ki nos a yega tambe eigenlijk na final di e rueda di prensa djawe. Prome ku nos klausur'é, mi kier tòg wet un bia mas direkshon di e mesa. Señor, señores ke bisa un último palabra? Señor Gidigori por ta? Mi ke bisa ku e loke mi a kabi bisa awor ei pa mi ta konta mesun kos pa e fenómeno, nan mi usa e palabra di femisidio, di kasonan kaminda hende muhé ta bira víktima den kuadro di relashon. Sin atrobe ke punta dede, mi ta kere nos tin ku ban diskutí riba e realidat ku ta biba den nos komunidat. E problema sosial, e problema di mentalidat ku ta biba den nos komunidat, ku hende hòmber ta sinti ku e ta doño di un hende muhé te p'esei daño. Ami ta e promé ku a pidi un investigashon interno den polis pa wak kiko por a bai robes den polis. Entonces esei komunidat tin derecho riba sa tambe, pero mi ta kere nos tin ku ban wak e problema mas kaminda ta. Momento ku e problema a yega na polis, nos ta lat kaba hopi bia. Anto, si nos focus riba esei, mi ta kere realmente nos por baha e problematica den comunidad. Tante nos keda wak den direccion di polis pa solucione, nos no ta bay logra. Danki na nos Minister di Husticia, señor Quincy Girigorie. Danki tambe na e miembronan di, laga mi yama e directiva di nos cuerpo policial. Anto, danki pa share cu nos. Na nos periodistanan tambe, danki pa boso presencia djawe. Anto, laga nos bisa te proximo ocasion. Pasa tarde.